Рөстәм Нуриев. Яңы проект «Башҡорт тарихы йылы» тураһында һөйләп, аңлатып китергә уйлайым. Кисәнә көндө мине эш буйынса Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайының киңәйтелгән кәңәшмәһенә саҡырғайнылар. Халыҡ иҫәбен алыу тураһында сығыш яһаным. Һәм шунда, шул кәңәшмәлә бер ыңғайҙан белеп ҡалдым, миңә документтарҙы ебәргәйнеләр. «Башҡорт тарихы йылын» үткәреүҙәре һәм ул «Башҡорт тарихы йылы» планында башҡорт Википедияһында мәҡәләләр яҙыу тураһында пункт та булыуын. Шунан мин Азат башта аппаратҡа шылтыратып һөйләштем, һуңынан аппаратта әйттеләр инде, был Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайының тарих комитетының тәҡдиме буйынса шулай индерелде тип. Тарих комитетының етәксеһе бит инде, рәйесе Азат Ярмуллин, ул башҡорт Википедияһы тураһында яҡшы белә, теркәлгән дә, заманында бер аҙ ярышып та, яҙышып та ҡараны. Мин уға шылтыратып һорашҡайным, кем тәҡдиме тип. Нисегерәк күҙаллайһығыҙ ул эште беҙҙең нейҙә, Википедияла һәм ҡоролтайҙың программаһында нисек булырға тейеш тип күҙаллайһығыҙ тигәйнем. Ул шулай тип аңлатты инде. Бына «Башҡорт тарихы йылындағы» иғлан иткән йүнәлештәр, программалар, шул программалар буйынса башҡорт Википедияһында ла мәҡәләләр яҙырға кәрәк йыл дауамында һәм иҫәбен алып барырға кәрәк. Был эшкә урындағы район, ҡала, сит төбәктәр, Рәсәй төбәктәре, сит илдәге ҡоролтайҙарҙы йәлеп итеп, улар арҡылы ирекмәндәр йәлеп итеп, уларҙы уҡытып, өйрәтеп, бына шул тематика, бирелгән тематикаға мәҡәләләр яҙырға тип аңлатты инде. Шунан һуң мин менә йома, шәмбе, йәкшәмбе шул нимәне, шул проектты проект итеп, вики проект итеп, йыл марафоны итеп әҙерләйем инде менә проектты. Һеҙ күҙәтеп тораһығыҙҙыр, хәбәрҙәрҙерһегеҙ. Менә фекер алышыу битендә мин теге баяғы әйткән документты алдым. Менә шундай документ бар, Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайының методический рекомендация, нисек «Башҡорт тарихы йылын» ойоштороу, үткәреү тураһында. Һәм инде бына ошонда уларҙың бар оценка, критерий оценки тигән ерендә 22-нсе пунктта бар «количество опубликованных статей в Википедии» тип. Представленным ссылкам от 1 до 10 материалов 2 балла, от 11 до 30 материалов 5 баллов, от 31 до 57 баллов, от 51 до 70 10 баллов тип әйтә инде. Бына шуны иҫәпләп, материалдарҙы иҫәпләү өсөн райондарға бәйләп, бына мин бына шундай проект әҙерләнем. Әле әҙерләп бөтмәгәнмен инде, әҙерләйем. Кемдәрҙер тәҡдимдәрен фекер алышыу битенә яҙһа, бик ыңғай булыр ине. Нисек күҙаллайым? Нимә тип әйтәм, менә преамбулаһы бит инде. «Башҡорт тарихы вики проекты йыл вики марафоны» Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы иғлан иткән «Башҡорт тарихы йылы» проектының бер өлөшө. Башҡорт Википедияһында, Башҡорт Вики-дәреслегендә, күп телле Викидатала һәм Вики-милектә 2021 йыл дауамында тормошҡа ашырыла. Интернет киңлегендә башҡорт телендәге сифатлы мәғлүмәттең күләмен арттырыу, вики-проекттар эшмәкәрлегенә район, ҡала, Рәсәй төбәктәре, сит ил ҡоролтайҙарының башҡорт милли ойошмаларын йәлеп итеү, ирекмән мөхәррирҙәр иҫәбен күбәйтеү маҡсатында ойошторола. Проектты тормошҡа ашырыу барышында билдәләнгән темаларға яңы мәҡәләләр яҙыу һәм тулыландырыу, дөйөм базала элементтар яһау һәм аныҡлау, вики-милеккә фоторәсемдәр тейәү башҡарыла тип преамбула яҙҙым. Ойоштороусылар: Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты инициативаһы бит инде. Шуға уларҙы алға ҡуйҙым. Һәм Башҡортостан викимедиасылары төркөмө тип алдым инде. Һәм бына шундай календарь план төҙөнөм. Мәҡәләләр исемлеген төҙөү һәм аныҡлау тема буйынса, бирелгән темалар буйынса 1 февралдән 31 мартҡа тиклем тип ҡуйҙым. Әммә ләкин йыл дауамында бәлки өҫтәлерҙер, алынырҙыр ул исемлектәр. Һәр бер тема буйынса, әлбиттә, исемлектәр төҙөргә кәрәк. Тәҡдим ителгән исемлектәр. Улар, дөрөҫөн генә әйткәндә, беҙҙең бар, аларҙы күрһәтеп, асып күрһәтергә генә кәрәк. Бына шундай дөйөм исемлек һәм шул исемлектән үҙегеҙгә һәр бер район үҙенә эш планы төҙөй инде, үҙенә кәрәккән һәм үҙе һайлап алған мәҡәләләрҙән дөйөм һаны кәмендә 70 мәҡәлә булған исемлек төҙөй. Һәр район, һәр ҡала, һәр ҡоролтай, һәр милли ойошма. Мәҡәләләрҙе шул айырым темалар, проекттар буйынса һайлап алырға була инде. Икенсе этап шулай уҡ, икенсе пункт план, календарь планда шулай уҡ 1 февралдә башлана һәм 31 октябрҙә тамамлана. Мәҡәләләр яҙыу һәм эксперттар тарафынан ҡабул итеү. Ирекмән мөхәррирҙәр, баһалаусы эксперттар, ойоштороусылар төркөмө эшләй был эште. Алдағы пунктта исемлекте район, ҡала, Рәсәй төбәктәре, сит ил ҡоролтайҙары, башҡорт милли ойошмалары үҙҙәре төҙөй. Әлбиттә, беҙ уларға ярҙам итеп, ниндәйҙер үҙебеҙҙең райондарға эшләп тә бирә алабыҙ, күрһәтеп, берлектә аларға тәҡдим итә алабыҙ беренсе. Ә инде икенсе пунктта беҙ күберәк беҙгә көс төшә, ирекмәндәр, яңы ирекмәндәр ялып итергә кәрәк, әлбиттә, күпләп бында баһалаусы эксперттар, ойоштороусылар төркөмө башҡара. Мәҡәләгә талаптар түбәндәге бүлектә яҙылған, мәҡәләләр бүлегендә район, ҡала һәм мәҡәләләр район, ҡала һәм төбәк, сит ил төбәктәре ҡоролтайҙары, башҡорт милли ойошмалары иҫәбенә айырым таблицала теркәлә. Ағымдағы айға даими йомғаҡ яһала, рейтинглы таблица төҙөлә. Ай һайын йомғаҡ яһап барырға үткән айға. Шуның өсөн 31 октябрҙә тамамлайбыҙ. Мәҡәләләр яҙыу иҫәбен алып барырға һәм бына бында дөрөҫ яҙмағанмы? 11-ҙе ҡуйырға кәрәк бында. Марафонға йомғаҡ яһау 1 ноябрҙән 30 ноябргә тиклем йомғаҡ яһала. Һәр бер район буйынса һәм дөйөм йомғаҡ сығарыла, рейтинглы йомғаҡлау таблицаһы төҙөлә. Әүҙем ирекмәндәр, мөхәррирҙәр һәм баһалаусылар билдәләнә. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитетына отчет һәм йомғаҡлау таблицалары тапшырыла. Был ноябрь айында, бында төҙәтергә кәрәк. Һәм тағын бер пункт индерҙем инде. Мәҡәләләр исемлеген төҙөү һәм аныҡлау. 1 ноябрҙән 31 декабргә тиклем тағы ла район, ҡала, төбәк, сит ил ҡоролтайҙары, башҡорт милли ойошмалары 2022 йылға йыл вики марафоны өсөн дөйөм һаны кәмендә 70 мәҡәлә булған исемлек төҙөлөргә тейеш булып сыға. Артабан дауам итәбеҙ. Килеп уйлайым инде, шулай киләһе 2022 йыл темаһына яҡынайтылған шундай нимә тағын сара ойошторорға тип. Мәҡәләләр тураһында таблицала күрһәтелгән темалар буйынса яҙылған мәҡәләләр проект иҫәбенә алына. Башҡортостан Республикаһы Башлығы грантына ҡаралған темалар буйынса март, июнь, сентябрь, октябрь айҙарында яҙылған мәҡәләләр шулай уҡ махсус таблицаға теркәлеп конкурс иҫәбенә лә инә тип. Башҡорт тарихы йылы йыл вики марафонында ҡатнашҡан ойошмалар тәҡдим ителгән темалар һәм исемлектәрҙән үҙҙәренең мәҡәләләр теҙмәһен төҙөй, эш планын төҙөй. Мәҡәләләр һаны 70-тән кәм булмауы, һәр теманан 5-10 мәҡәлә алыныуы урынлы. Ну, мәҡәләләргә шундай шарт ҡуйҙым инде, талаптар. Беҙҙең билдәле быға тиклем ҡулланылған шул уҡ талаптар. Бәлә ни үҙгәреш юҡ. Ну, мин бында тағын бында уҡ вики дәреслекте өҫтәнем. Айырым проект итеп вики дәреслектә, Википедияла айырым иҫәп алып бармаҫҡа, ә бер таблицала ғына иҫәп алып барырға тип уйлайым. Тип уйлайым инде мин. Тарҡалмаҫҡа, иҫәп бер, ә талаптар айырмалы булыуы мөмкин. Вики дәреслектә мин бик үк белмәгәс, бына бында төҫмәрләмәгәс, ниндәй талаптарҙы бында өҫтәп яҙырға кәрәк. Вики дата элементтарына талаптар ҡуйырға, эшләргә кәрәк. Беҙҙең әле ундай конкурстар вики датала, вики дата элементтарын төҙөү буйынса саралар булманы. Быныһына ла бик үк төшөнөп бөтә алмайым, өйрәнергә кәрәк, уйларға һәм яҙырға. Һәм фоторәсемдәргә талаптар өлгөрмәнем ҡуйып эшләп. Шунан һуң менә икенсе таблица, икенсе бүлек мәҡәләләр темаһы. Бына Азат тәҡдим иткән һәм үҙебеҙҙең ҡәҙимге әлеге ваҡытта алып барылған проекттарҙың барыһын да индерергә тырыштым. Әгәр ки өсөнсө, дүртенсе, бишенсе проекттар, менә былары Азат Ярмуллин тәҡдим иткән проекттар булһа, инде башҡорт милли бында тарихи милли шәхестәре, башҡорт милли тарихи шәхестәре тип атаным. Раян был темаға бик яҡын, үҙенә хәбәр итеп, был әле белешеп, яуаплы булырмы, юҡмы аныҡларға кәрәк инде. Әй, яҙғайным, менә бында фекер алышыу битендә үҙегеҙҙең ризалығыҙҙы яҙығыҙ. Ризамы түгелме икәнегеҙҙе фекер алышыу битендә. Бына шунда темалар тигән бүлектә. Һәм икенсе пункт менән тарихи Башҡортостан топонимияһы. Былтыр үткәрелгән конкурс беҙҙең грант буйынса март айына һалынған. Шул уҡ март айында конкурс үтә. Әммә йыл дауамында артабан да был теманы дауам итеп, нейҙә, йыл вики марафонында ҡатнашҡан мәхәлләләр район ҡоролтайҙар иҫәбенә индерә ала була инде. Бер-береһе менән тура килһәләр ҙә, тема буйынса үткәреү нейҙәре март айы һәм йыл дауамында була. Шунан һуң икенсе тема 112-нсе башҡорт кавалерия дивизияһы яугирҙары. Бында икенсе пункт буйынса Гүзәл апай күрәм, 50-52. Һәм мин бында әле барып етә алманым. Ҡайһы ерҙән мәҡәләләр һайларға исемлек тәҡдим итер кәрәк. Ниндәй топонимия буйынса Ниндәй дөйөм исемлектәр бар күрһәтеп, шунан конкурста ҡатнашыусылар үҙҙәренең райондарына исемлектәр һайларға тип инде. Артабан әлеге өс проект Азат Ярмуллин тәҡдим иткән: 112-нсе башҡорт кавалерия дивизияһы, Төньяҡ Амурҙары, 1812 йылғы Ватан һуғышы яугирҙәре һәм Муса Мортазин яуҙаштары. Беренсеһе йыл дауамында һәм июнь айында конкурс формаһында ойошторола. Дүртенсе, бишенсе пункт йыл дауамында. Беренсе пунктты Зәйлә Алан тине инде. Дүртенсе, бишенсе пунктҡа яуаплы ирекмән кәрәк. Зәйтүнә күтәрә алмам өс проектты бер юлы ти. Әммә ләкин әлеге ваҡытта ул өсөһөнә лә бына дөйөм исемлектәр төҙөй инде һәр йүнәлеш буйынса. Шунан һуң алтынсыһы башҡорт исемдәре. Минең күптән әҙерләнгән «Исемең матур» тигән уҡыусы балаларға тип күҙаллап төҙөгән «Исемең матур» тигән проект бар. Башҡорт ир-ат исемдәре һәм башҡорт ҡатын-ҡыҙ исемдәре тураһында мәҡәләләр яҙыу. Ул күп мәғәнәлек мәҡәләһе була инде. Ундай мәҡәләләр ҙә беҙгә бик кәрәк бит инде ул. Шуңа ул йыл дауамында барасаҡ һәм сентябрь айында конкурс формаһында уҡыусы балаларға, үҫмерҙәргә тәғәйенләнгән конкурс итеп конкурста ойошторорбоҙ, Алла бирһә. Һәм тағын бер тема: тәҡдим ителгән 100 һәм тәҡдим ителгән 1000 һәм 10 000 әһәмиәтле мәҡәлә йыл дауамында һәм октябрь айында конкурс беҙҙең грантҡа һалынған. Һәм бына уларҙың исемлектәре бар, әммә шул исемлектәрҙән әлеге лә баяғы һәр ҡоролтай үҙе үҙҙәренә эш планын бүлеп ала инде. Һигеҙенсе проект йыл юбилярҙары йыл дауамында бара. Ансар ағай алып барған юбилярға Википедия бүләге тураһында көн мәҡәләләренән үҙҙәренең юбилярҙарын алып, үҙҙәре исемлектәр төҙөп, шул мәҡәләләргә яҙырға була инде. Башҡортостан ауылдары, Мәле Зөфәр иҫкә төшөрҙө беҙҙең ул йүнәлеш, ул тематиканы. Риза булһа, Зөфәр алыр, булмаһа, икәү ауыр тиһә, кемгәлер тағын кемдер алһын ине. Ул йүнәлеште етәкләргә, ҡурсаларға, күҙәтергә, әйҙәүләргә. Һәм 10-сы ирекле тема ҡаты рамкаға ҡуймай, һәр бер район үҙенә оҡшаған 5-10 мәҡәләне өҫтәп яҙһа, күңелдәре булырҙыр тип уйлайым. Һәм бына һәр бер ҡатнашыусы мөхәррирҙәр тураһында, ҡатнашыусы баһалаусылар тураһында бүлектәр яҙырға кәрәк инде. Ҡатнашыусы мөхәррирҙәр тураһында яҙа башланым. Һәр кем теләге һәм һәләте булған һәр кем ҡатнаша ала, йәш сикләүҙәре юҡ. Тәжрибәле ирекмәндәр бер нисә район, ҡала, төбәк ойошмалары командаһына команда иҫәбенә ябай мөхәррир һәм район баһалаусыһы булып ҡатнаша ала тип. Был осраҡта команданың мәҡәләләренә республика баһалаусыһы була алмай инде. Ҡатнашыусы тип уйлайым, шулай тәҡдим. Ҡатнашыусы баһалаусылар бында эш күләме бик күп булыуы ихтимал. Шуға күрә баһалаусылар бер-ике кеше генә түгел, ойоштороусыға ғына ҡалдырмай, һәр беребеҙ тәжрибәле мәҡәлә уҡырға, төҙәтергә һәм етмәгән ерен күреп күрһәтергә белгән барыбыҙ ҙа был баһалаусылар булып эш нитәрбеҙҙер, эшләрбеҙҙер, шөғөлләнергә тәҡдим итәм. Әйтәйек, мин үҙем бер-ике районда ябай мөхәррир булһам, башҡа райондарҙа республика күләмендәге баһалаусы, үҙебеҙҙең үҙем булған команданы баһалай алмайым, әммә ләкин башҡа райондарҙың мәҡәләләрен баһалап, нигә йомғаҡҡа сығарырға тимәгән. Һәм иң Иң ҡыҙыҡлыһы, нимә тәҡдим итәм, новшество, яңылыҡ. Бына мин үҙемдең Мәсетле районында таблица төҙөп, мәҡәләләр исемлеге төҙөй ҙә башланым. Бына шундай яңылыҡ тәҡдим итәм һеҙгә. Бына тематика бит инде, темалар буйынса мәҡәләләр һайлап алына тип әйткәйнем. Бына мин һайлап алдым. Өсөнсө графаға ҡайһы берҙәрен, ҡайһы берҙәре бөтмәгән әле. Әйтәйек, топонимия буйынса 6 ғына мәҡәлә таптым яҙа алырлыҡ. Һәм исемдәр менән һайлап алдым. Иң күбе менә юбилярҙар, быйылғы йылдағы юбилярҙар килеп сыҡты. Энциклопедияны ҡарап, башҡорт милләтле юбилярҙарҙың исемдәрен яҙып сыҡтым. Һәм башҡорт ауылдары тигән ерҙә бөткән ауылдар тураһында беҙҙең мәҡәләләр яҙылмаған, бына шулар тураһында һайлап алдым. Һәм ирекле темаға, әйтәйек, бер темаға ла ятмай, Рәшит Әхтәри исемендәге премия, уҙаҡ-туҙаҡ эпос, Мәсетле районы почетлы граждандар һәм башҡа шундайыраҡ темалар һайларбыҙҙыр. Һәм нимә тип әйтергә килә? Яңылыҡ. Элекке һымаҡ әҙер мәҡәләне, яҙылған мәҡәләне бер урынға ғына түгел, 3 этапта тикшереү үткәреп, 3 этап, 3 аша, графа аша үткәреп, 3-нсө графа аша, 4-нсө графаға йомғаҡ һаны яҙырға тип инде. Менә мин мәҡәлә яҙҙым икән, ти, беренсе графаға ултыртам. Минең мәҡәләне район баһалаусыһы тикшереп ҡарай ҙа, шарттарға, талаптарға тап килһә, район баһалаусыһы бына был графаға ултырта. Был графаға күсереп ултырта мәҡәләне. Һуңынан оҡшамаһа, кире был нейҙә мәҡәләлә етешмәгән ерҙәре булһа, күрһәтеп яҙа инде. Шаблондар ҡуя, яҡшыртырға нимә тип ҡуя ла, теге нигә әйтә, мәҡәлә авторы күреп күҙәтеп тора бит инде үҙенең мәҡәләһен. Етештер, яҡшырт тип. Район баһалаусыһы был нигә графаға сығарһа, республика баһалаусыһы шул был графалағы мәҡәләләрҙе күреп, тикшереп ҡарай ҙа, әгәр талаптарға тап килә тип әйтһә, уйлаһа, тапһа, талаптарға тап килә тип тапһа, был графаға, предпоследний графаға күсереп ҡуя. Һәм был уже йомғаҡҡа иҫәбенә инә була инде. Оҡшамаһа, ул республика баһалаусыһы шул графала ҡалдыра, тимәй, күсермәй. Шулай итеп, беҙҙең һуңғы бына шундай сифат яғынан тикшереү үткән 2 этапта була инде беҙҙең тикшереү бит. 2 этапта тикшереү үткән мәҡәләләр генә беҙҙең конкурс иҫәбенә тикшерергә тейеш булып сыға. Бына шундай нәмәләр уйлап ҡуйҙым. Ҡарағыҙ, өйрәнегеҙ, фекерҙәрегеҙ булһа, тағын нимәлер әйтергә тигән инем. Фекерҙәрегеҙҙе бына шул фекер алышыу битендә тәҡдимдәрегеҙҙе яҙығыҙ. Проект буйынса тәҡдимдәр, проект буйынса башҡа фекерҙәр. Һәм киләһе был кисәне, менә алдағы кисәне ла, кисәне түгел, шаршамбы ла, нигә Zoom майҙанға фекер алышырға саҡырам. Уйлашып, һөйләшеп, был проектты беҙ 1 февралдән башлап ебәрәйек. Сығарып халыҡҡа иғлан итәрбеҙ. Киләһе аҙна ҙур Ҡоролтайҙарға хәбәр ебәреп, нейҙән һуң инде февралдең беренсе аҙнаһында ҡоролтайҙарға хәбәр ебәреп аңлатырға тигән уйҙамын. Шуның менән бына ошондай минең танышыу презентациям тамам. Әлегә хушығыҙ. Кире фекерҙәр көтөп ҡалам.